Landaw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Bicol Loco Music Festival sa lumang Legazpi Airport. Dinagsa nin kadakol-dakol na tawo kasubanggi. Ipig anunsyo ni Mr. Eric Sim Brizuela ang Parish Pastoral Council o PPC Lay Co-Chair kan St. Raphael the Archangel Parish ang aktibidad sa Inang Magayon sa pag-transfer kaini sa parokya. Pitikaw nagpagarumdom sa mga tagisaririn in tourist destination sa Albay, lalo na ang nasa pamitisan kan Bulkan Mayon na mantinunong ipagbawal ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Wine, suka, asin burger patty nagibo sa Abaca na imbento kan mga eksperto kan Department of Science and Technology sa Catanduanes. Sa lado nasyonal, Marcos naglalaom na maratifikaran ang free trade agreement sa South Korea. China, pinalataw na nagkaigwa ng temporary special agreement sa Pilipinas. May kinaaraman sa Panatag Shoal kan 2016. Kongreso nag-apelar kay Senador Cynthia Villar na naipag-ulangon ang pagbalik kan NFA rise sa mga saudan. Energy Regulatory Commission pinatanidan ang publiko. May kinaaraman sa posibleng aumento sa presyo ng kuryente. Sa ibang nasyon, Hamas mapadara ng delegasyon sa Ehipto para sa karagdagan na pag-ururon sa ceasefire. Baretang sports, rain or shine, laog na sa quarterfinals matapos ilang paso ang NLEX. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pigkakarkulong nasa 80,000 katawo ang nagiling asin ke pag-ugma sa konsyerto kasubanggi sa Bicol Loco Festival sa lumang aeroporto kan Legazpi City. Nagtaoning kaugmahan ang popstar royalty na si Sarah G asin The Voice Coach Bamboo sa ampangkan kadakol-dakol na taon nagdurar nin sobra sa 2 oras. Katakod kay ni, nagpahayag ng pasasalamat si Ako Bicol Party List Representative Zaldico sa mataryong pagkondisir kan aktibidad sa pagsasabing ang mga siring na aktibidad makakatabang sa pag-uswag kan ekonomiya asin turismo. Nanotaran man ang presensya kan mga darakulang lideres kan Kabikolan. Ang konsyerto party kan Music Festival sa paglansar kan Hot Air Balloon Festival asin airshow ngunya na taon. Mientras nakasubanggi, presente man ang rapper na si Apple the App. Diyan nabanggi, magpapadagos ang konsyerto kung saan tampok naman sinda Jericho Rosales asin Ele Buendia kan dating Eraserheads. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Sinuspindi kasuhapon ang pagpapalayog sa hot air balloons dahil sa makusog na paros. Sigun kay Joy Roa, ang pilot captain as in event director, mas prioridad ninda ang kaligtasan kan mga malunad kung kaya mas marahay na ipigsuspindi ini. Mientras tanto, ipigpadagos ang pagpalayog kay ningon yan na pagkaaga. Kung sa inharos 4 na hot air balloon ang nakalayog sa lumang aeropuerto kan Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa rong volcanic earthquake, sinduang rockfall events narehistro sa Bulkan Mayon. Inibasi sa nakaaging 24 oras na monitoring kan Phibox Linion Hill Observatory Station katakod kan padagos na aktibidad kini. Ang sulfur dioxide emission nasa 310 toneladas mantang nagpapadagos man giraray ang ground deformation. Mantenidong nasa alert level 1 ang abnormalidad kan Bulkan Mayon. Nagkaigwanin misa sa Magayon o Thanksgiving Mass kasuhapon sa sangguniang panlalawigan kan Albay Session Hall para sa Magayon Festival 2024. Ang banal na misa inatenderan kan mga pamayo asin empleyado kan manlain-lain na department kan gobyerno probensyal kan Albay. Katuyuhan kaini na maghagad nin giya asin ipagpasalamat ang matrayumpong pagkondusir kan mga aktibidades kan nakaaging mga aldaw asin para sa mga masunod na aldaw para sa sarong bulan na selebrasyon kan Magayon Festival. Ipinarumdum kan Albay Provincial Tourism and Cultural Affairs Office o PTCAO sa mga tagsadiri ni tourist destination sa Albay, lalo na ang mga nasa pamitisan kan Bulkan Mayon na mantinidong ipagbawal sa publiko ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Sigun kay PTCAO Chief Dorothy Collier, maigpit nindang ipigbabawal ang mga aktibidad araw kan pagtukad sa Bulkan Mayon asin sa laog kan permanent danger zone dahil mantenidong peligroso pa ang bulkan asin nasa alert level 1 ang estado kaini. Sinabi ni Collier na nagpapadagos ang sendang monitoring asin tourism activities sa palibot kan bulkan para man masiguro ang kaligtasan kan mga turista na nag-aabot digdi sa Albay. Ipig anunsyo ni Mr. Eric Zim Brizuela, ang Parish Pastoral Council o PPC Lay Co-Chair kan St. Raphael the Archangel Parish ang aktibidad sa Inang Magayon sa pagtransfer kaini sa parokya. Alas 5:30 ngunya na hapon ang farewell mass sa katedral. Napapanginota ni Reverend Father Ed Alaurin, ang author kan libro ki Nuestra Señora de Salvacion. Pagkatapos kan misa, isusunod pagka alas 7 ang Inang Magayon Grand Aurora Procession hale sa Albay Cathedral, pasiring sa St. Raphael Parish Church. Katakod kaini, laom kan PPC ang solidong suporta kan gabos sa nasabing aktibidad. Preparado ang Albay Provincial Agriculture Office sa pagtaon in libreng kurso na sa indang itatao sa mga interesadong mag-adal sa pagtatanom. Ini matapos na ma-accredit ang nasabing opisina kan TESDA bilang sarong learning institution. Sigun kay Assistant Provincial Agriculturist Darrell Buenconsejo, nagpapadagos ang pag-ako sa mga kursong Organic Agriculture Production NC2, Rice Machinery Operation NC2, asin Farmer Skill School. Ini libre asin may allowance pang itatao sa mga gustong mag-enroll sa nasabing kurso. Nakapag-develop ang mga eksperto kan Department of Science and Technology sa Catanduanes nin mga kakaibang produkto na gibo sa abaka. Sa sarong pahayag, sinabi ni Engineer Grama Molina, ang Provincial Director kan Department of Science and Technology Catanduanes, kasabay sa mga produktong sa indang na imbento iyo ang abaka tiles, wine asin abaka vinegar. Alagad ang nakakuanin atensyon ngunyan, iyo ang bagong imbensyon na burger patty, nagibo sa abaka asin na-develop kan Abaka Technology and Innovation Center. Sinabi ni Molina, hala ini sa mismong fiber na pinagkakwaan kan abaka na dating ipigtatapok na sana, alagad na isipan na gamiton pa asin gibuhon na pagkakana. Kasabay ang abaka pati sa mga ibibida kan ahensya sa 2024 Bicol Region Science Technology and Innovation Week sa Catanduanes State University sa Mayo 22 sagkod 24 ngunyan na taon. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta.
Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Ipinapaisi kan Manihamiento Canalbay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na sa maabot na Mayo 11, 2024, alas 8 ng aga sagkod alas 3 ng hapon, gigibuhon ang enot na regular district elections para sa District 2 o Tabaco City, District 5 o Albay District asin manito, pati na ang District 8 o Andigao City asin UAS. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center sa kada syudad o munisipyo. District 2, Voting Center, Tabaco South Central School. Address, Siga Avenue, Tabaco City. District 5, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City. Manito Central School, Centro, Manito Albay. District 8, Ligao East Central School, Tuburan, Ligao City. UAS East Central School, UAS Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 2, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleco hanggang Disyembre 10, 2023. Sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores hanggang Disyembre 17, 2023. Asin para sa District 8, iyo
Kayo man ang mga naging miyembros konsumidores sa Disyembre 21, 2023. Para makaboto, magdarasananin anuman na ID, Postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID o Notice of Billing as iba pang dokumento. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director, pwedeng magkuanin kopya kan eligibility as in documentary requirements pati na ang Certificate of Candidacy sa Member Services Division sa Main Office Canaleco sa W. Vinson Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC, madurar sagod sa Abril 30, 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Admissions, it's the time to rewind your school days. St. Agnes Academy, Legazpi Alumni Association Incorporated invites you to this year's General Alumni Day. Admissions Rewind. Admissions Rewind. Gather in gratitude. Celebrating 112 years of Benedictine education. May 5, 2024 at the St. Agnes Academy Gymnasium. Retro Dance Fitness Activity at 7 a.m. Registration at 1 p.m. Holy Mass at 3 p.m. to be followed by medal, donation giving, and turnover ceremony, merienda cena, and the jubilarian presentation. Let's rewind and reconnect. Let's gather in gratitude. Admissions Rewind, the St. Agnes Academy General Alumni Day. Don't forget, May 5, 2024. See you there! Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Igwa akong may picture, toma na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Oh, ang
PCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Helang sa puso pamangiraray ang nangangenot na dahilan o kausa kan pagkagadan kan mga Pilipino kan nakaaging taon. Sigun sa ipinaluwas na report kan Philippine Statistics Authority, sobra sa 107,000 katawo ang nagadan dalan sa heart disease o katumbas nin 19% kan total deaths kanakaaging taon. Kapariyo kan 2022, ang nasabing heart disease ang nangenot na helang na kinagadan kan mga Pilipino kung sain sobra 121,000 ang nagadan dalan digdi. Dahil manabago ang pwesto kan neoplasm asin cerebrovascular disease na ikadua asin ikatulong kausa din kagadanon kan mga Pilipino. Sobra sa 60,000 katawo ang nagadan dalan sa neoplasm o tumor. Mantang nakapag-registroman in sobra 57,000 katao ang nagadan dalan sa cerebrovascular diseases. Sinabi kan PSA na diabetes naman ang ikapat, mientras na ikalima ang pneumonia. Sigun sa PSA, nagbaba ang numero kan mga naarestong nagadan kan 2023 na minabot siya na sa sobra sa 567,000 kumpara kan 2022 na minabot sa 680,000. Pipaghanda ngunyan kan Energy Regulatory Commission ang publiko dahil sa posibleng pag-itaas kan singil sa kuryente ngunyan na bulan nin Mayo. Enot nang ipinag-orden ni Presidente Bongbong Marcos Jr. at tulos na pagsuspender sa operasyon kan Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Kamauotan kan lakdang na ini kan Presidente na mapugulan ang pag-itaas kan kuryente dahil sa manipis na supply kaini. Ang pagsuspender kan operasyon kan WESM, gigibuhon man kada bes na ipinairarom ang Luzon as in Visayas Grid sa Red Alert. Sinabi ni ERC Chairperson Attorney Mona Lisa Di Malanta na maging dahilan man ini para sa pag-itaas kan generation as in transmission charge na pirming pigpapataw kan power generators kay bahan na digdi ang mga independent power producers. Sa ngunyan, bako man malinaw kung guraano ang aaboton ka nasabing posibleng aumento sa presyo kaini. Piglinaw man kan ERC na pwede pang magkuanin kuryente sa WESM ang mga power distributor sa nasyon. Pag nag-itaas sa Red Alert, sa kasa na ipapautob, ang itinalaan na presyo kaini base sa direktiba kan Presidente. Naglalaom si Presidente Bongbong Marcos na martifikaran ngunya na taon ang Free Trade Agreement na pinirmahan entry kan Pilipinas sa South Korea. Inan ipinahayag kan Presidente matapos an entrevista kan Mail Business Newspaper kan Korea sa Malacanang. Sigun sa Presidente, sa paagi kan FTA, mababawasan ang buwis kan mga produkto kan Pilipinas na ipigduluwas o export sa South Korea sa oras na mapirmahan ang kasunduan sa South Korean Assembly. Ang FTA sarong kasunduan entry kan duwa o sobra pang mga nasyones para mabawasan ang mga nakakaulang sa imports as in exports. Sa rarom kan free trade policy, ang mga produkto na pigpapabakal as in pigbabakal sa ibang mga nasyon mababawasan o kundi man malilibre sa buwis, kota, subsidyo as in mga pagbabawal. Kaya banan sa mga produktong ipigduluwas ngunyan kan Pilipinas sa South Korea, ang mga frutas, araw kan avocado, asin kay banan sa listahan kan mga produktong posibleng mabawasan ng tarifa sa oras na martifikaran ang Free Trade Agreement. Nag-apelar ang mga miyembro kan Kamara de Representantes kay Senator Cynthia Villar na tugutan ang mga Pilipino, lalo na ang mga nagtitios na pamilya, na makabakal nin bagas sa baratong presyo. Sigun kay House Assistant Majority Leader as in Nueva Ecija Representative Micaela Angela Suansing,
na an issue kan posibleng korupsyon sa NFA sa pagpabakal giraray kaininin bagas, iyo anday dapat makapugol sa pagkakaigwanin access kan publiko sa baratong bagas. Tinawanin doon ni Swansing ang importansya na repasuhon asin amyendaran ang Rice Tarification Law o RTL dahil nahiling na an impakaini sa mga konsumidores. Sinabi pa na ang presyo kan kada kilo ngunyan kan bagas nasa 50 pesos na kada kilo. Sa irarom kan RTL, daina piglilimataran ang paglaog kan imported na bagas sa nasyon. Ang NFA naman, iyon matipo na sananin bagas na magagamit sa panahon ng emerhensya. Matapos isa publiko ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na gusto kan Kamara de Representantes na amyendaran ang RTL para sa giraray na makapagpabakal nin NFA rice sa mga saudan. Sinabi ni Senator Villar na daina pigtugotan ang NFA na magpabakal nin bagas dahil sa korupsyon. Sigun kay Swansing, may mga paagi na pwedeng ibugtak sa propestong amyenda sa RTL para mapugola na ang korupsyon. Sa giraray na nagpaluwas ng panibagong revelasyon ang China sa pagkakataon na ini may kinaraman sa isyu kan Panatag Shoal. Ini kasunod man kan nangyaring water cannon incident sa nasabing kadagatan kan Abril 20 30 kung saan pigtarabangan na sumpiton in water cannon ang mga barko kan Chinese Coast Guard ang barko kan Philippine Coast Guard. Pigsasabi na sa irarom kan kasunduan dahil pwedeng maglaog ang Forces Armadas kan Pilipinas, Philippine Coast Guard as in iba pang barko kan Pilipinas sa 12 nautical miles asin kay bana na ang airspace kan Panatag Shoal. Alagad, pwedeng magdakop nin sira ang mga Pilipinong parasira na may saradit na fishing boat sa designadong water o kaya katubigan para sa lagoon kan Panatag Shoal. Sinabi man kan Chinese diplomat na sa nakaaging 7 taon nagsunod ang Pilipinas sa kasunduan asin bako man isyu kay ito ang pagsira kan mga Pilipinong parasira sa designadong katubigan sa luwas kan Panatag Shoal. Katakod kini dahil pang ipigpapaluwas sa ngunyan na komento ang National Security Council pati na si PCG spokesperson for WPS Commodore J. Tarilla may kinaraman sa panibagong revelasyon kan Embahadang China. Pilipinas ang klamar kan China na pigagamit ini bilang paon kan Estados Unidos. Sinabi ni Department of Foreign Affairs o DFA Secretary Enrique Manalo sa sarong pagtaram na ipinaabot ni DFA Assistant Secretary Marshal Luis Alferez sa Strategic Communication Workshop kan Merchant Marine Academy na igwang nagkapira na gustong ikonsiderar ang WPS bilang sarong issue sa pagultanan kan poderosong nasyon asin ang Pilipinas, nasaro sa ng paon sa kawat na ini. Alagad na nindogan ang sekretary sa pagkontra sa China. Sinabi niyang ang nasabing pronouncement saro sa ng simpleng paagi kan pagpapaliwanag kan komplikadong issue na sinabi kaining pigdisenyo para manipularon ang mga tao para mag-disengage. Sinabi pa kaini na bako bystander sana ang Pilipinas sa WPS dahil kaipuhan kaining maghiro para proteheran ang interes sa paagi kan paglaban sa mga narratives na may obheto na ilihis ang nasyon sa mga kamauotan kaini. Ikinamundo man kan Philippine top diplomat ang narrative na nakapato sa issue kan West Philippine Sea sa halabang panahon na. Sinabi niyang ang nasabing narrative ang pig-uulang ang misinformation, manipulasyon asin nagwawagas din pagkabaranga kan mga nasyon asin journalist. Sinabi ni Secretary Manalo na dating biniklad kan Pilipinas ang illegalidad kan 9-line kan China na pigagamit na basehan para patakuton ang kabuhayan kan mga parasira sa paagi kan harassment asin intimidasyon asin para sa reclamation activities kaini na nakakaraot sa kapalibutan sa nasabing kadagatan. Bareta Holly sa ibang nasyon,
Mapadaraan Hamas nin sarong delegasyon pasiring sa Ehipto para sa karagdagan na pag-ururon may kinaraman sa ceasefire kani sa Israel. Sa rining panibagong sinyales kan progreso sa espersos kan international mediators para masilyuan ang kasunduan entre kan Israel asin Hamas para matapos na ang gyera sa Gaza Strip. Kanakaaging aldaw, sinabi ni Hamas Supreme Leader Ismail Haniyeh na nakaoro na niya ang intelligence chief kan Ehipto asin tinawan ng punto ang positibong pagiling sa lakdang na pag-adalan ang ceasefire proposal. Sa roman sa mga statement sinabi kay ni na maduman ang Hamas negotiator sa Cairo, Egypt para kumpletohon ang nagpapadagos na pag-ururon na may kamautan na magtarabangan para sa kasunduan. Baretang Sports, laog na sa quarterfinals kan PBA Philippine Cup ang rain or shine matapos na daogon ang NLEX sa score na 120-104. Nang ibabaw ang veteranong si Bio Belga na nagrehistro din 18 puntos, mantang 5 players ang igwang double digits. Natapos kan Elasto Painters ang eliminations na igwang 6 na gana asin 5 daog, mantang ang tulong sunod na pagkadaog kang NLEX na may 5 gana asin 5 daog ang nagtao sa Barangay Ginebra kan ikaduwang pwesto. Sinabi ni Rain or Shine coach Yeng Giyaw na nagkaigwan in magayon na kondisyon ang sa iyang mga players kung sa indakol sa indang 3 points ang luminaog. Olga mo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Stabilis pa rin, yung mainit na hangin galing sa silangan sa may dagat Pasipiko. Ito ang nakaka-apekto dito sa ating bansa. So dito sa Bicol Region, ganun pa rin, malinsangan na panahon ang ating mararamdaman. So bahagyan maulap, hanggang sa maulap na papawirin, na may pulong-pulong mga pagulan, pagsiglang pagtulog. Ang ating hangin ay mahina hanggang sa katamtaman, mula sa silangan ng ihiran, na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region at wala naman tayo sa ngayon na binabantayan o minomonitor ng LPA o bagyo sa loob at sa labas ng Philippine Area of Responsibility. So, hanggang sa susunod na hanggang next week, wala tayong binaasahan na bagyo na maaaring maka-apekto sa bansa. Mula sa Pag-asa DOS Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan na Sabado. Sa pangaran kan mga pagariba, Mardila, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, John Napolis sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT Riman Pag-asa. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Russell Cortez. Ako ma po si Edwin Peralta, nagsasabing salamat kan sino pagantabay, happy weekend. Masunod na si Mr. M. Ang DCGB Bareta alas 7.